Avũthũ nomo meyandĩkĩthĩtye kwa SHA Kitui, easya Kipchumba Ruto aikũlya makivu mekase. Na atetei ma aki sya mwene nthĩ nĩmanyungunyĩka ũiiti na kĩsomo ivathĩwe ilovia nini mbajetinĩ ya mwaka ũũ. Vilingi wa maũvoo. Ũla ũkũtwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko etawa Teresia Mwende. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza nĩmendekana kwĩvathana vyũ na matambya ma kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa mbunge sya kaunti yĩvo, kaunti ya Masakũ na kaunti ya Kitui. Mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Raphael Nzaulaki, aweta kana spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ na ũla wa Kitui metwaĩte mawendi moo kwĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto, na wĩa woo wĩ ungu wa silikalĩ sya mũtiũko na metũmĩka kũany'a mbaĩ ya Mũkamba ungu wa kyama kya Wiper, na maĩlĩte kũvĩtya mawendi moo mbee. Ũneeni wake nĩ wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, MCA Jackson Ndaka. Aelĩ maiweta kana spika aa mayĩsa ũlasimĩthya atongoi kuma Ũkamba kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Boniface. Raphael Nzau elesya kana mathĩna ala maendee na ũkusũa nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩvatonyeka makethĩwa matũmanĩte na amemba ma mbunge ĩno. Ateo nĩvatonyeka ũkethĩwa nethĩe na ũsukumĩwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Na nĩ ũndũ wĩna makũlyo kwona spika wa kaunti ya Masakũ na spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui maikwatĩanĩa na kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, o ĩla maĩle ũkunĩkĩla maũthũkũmi ma silikalĩ sya kaunti ateo ti silikalĩ ya katĩ. Na yu nĩtwonie yo kana thĩna witũ kwanza ti Masakũ, ti assembly, thĩna wumĩte kwa Kenya Kwanza. Na nĩngĩ nĩtũ read language ĩsu, handwriting ĩsu ĩtũmiene. Handwriting ĩsu ĩtwene yĩ vaasa. Laki aongela kana no nginya ũteti ũte na vata ũvetangwe kwĩ ũthũkũmi wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, no kana kũvĩtũkĩthya maũndũ ala matonya ũtethya mwene nthĩ. Siasa mbingĩ syuma assembly ya Masakũ, kenda mwene nthĩ atonya ũthũkũma. Nũndũ yuyu nĩ mwene nthĩ wendee na kũũmĩa. Nĩtwaĩthĩwa twavĩtũkĩthisye miswada ya kũnenga iveti empowerment, kũnenga aka empowerment, youth mitũ manengwe Uwezo Fund, nĩikwamĩte. Speaker ndatonya asya ndio nĩnenasya ngewa sya maendeleo. Speaker kũĩkaa maendeleo. Speaker nde vandũ umaa maendeeonĩ. No kwĩkĩa mĩtala mĩseo assembly, ena government ĩla yake yamũnyuvie. Speaker wa Masakũ aĩlĩte ũneenany'a na government ya Masakũ makatethya andũ ma Masakũ. Kwoou isu nĩ personal interest ila imatwaie vu, na ti Wiper ĩendie vu. Nĩ mũndũ mwene, Ann Kĩusya na Kĩnengo, asu ĩmwe maendie. MCA ũũ aendee na ongela kana maũndũ aa onthe masukumiwe kwananga ũtongoi kana ũteti wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Na vai vata atongoi ala me kyamanĩ kya Wiper na kuma Ũkamba makaendeea na ũvĩngĩĩsa matambya ala mosetwe nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper. Twĩthi Kenya Kwanza kya lasima tũnengwe peace yitũ ĩla twĩ Machakos, tũkũne maũndũ maitũ ma Masakũ, siasa sya president syoka tũkakũna. Na tũyĩemwe support Stephen Kalonzo Musyoka, nũndũ nĩwe candidate witũ. Mheshimiwa Patrick Makau tũnengete ndaĩa mũno, na wĩsĩ wĩ personal friend yakwa, lakini ĩthe yaku woka mũsyĩ na mũnyanyae, wauma mũnyanyae wĩthĩawa wauma ĩthe yaku, ndwĩthĩawa wayuma mũnyanyae. Kwoou handwriting ĩsu ya kũvũa Gachagua mũno, ti Gachagua ũvũa wende ũvũa party leader witũ, Kalonzo Musyoka. Na nĩtwona maendee na ũthĩny'a kyama kitũ kya Wiper. Na ti kyama kitũ kya Wiper. Zaidi mũno nĩ president witũ ũla ũkĩte, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwe target. Ũu wĩ mbau nĩ MCA wa ward ya Tala, ũla wamakosoa vanene atongoi ala maendee na ũlikĩla kana kũvũthĩĩsya ngwatanĩo ya kyama kya Wiper na syama ingĩ. Aimenda kũendeea na ũtũngĩanĩa vinya vamwe atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwata mbau ndongoi ĩno ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo. Nobody, any single person ũtonya ũseũvya serikali e weka, not unless maseũvisye a coalition. Na ndũseũvya a coalition, nĩ lasima wĩthe wĩna enough backup from your tribe or from your home area where you come from. That's why mũnonie Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka aisyoka mũsyĩ kwoo Syaikuru, na aoka ĩngĩ vaa ve Akamba, nĩ kenda ambe kũtũngĩĩa andũ moo ĩkũmbĩnĩ yĩmwe, nĩ kenda nake akwate vinya wa ũthi kũbargain nza. Aeli nĩmaendeea na ũkũlya atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza maiketĩkĩle kũendeea na kũany'a mbaĩ ya Mũkamba, na ĩngĩ ndambũka ya President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba ndĩkĩthwe ya kũany'a mbaĩ ĩno, ateo yĩte maendeeo tondũ mwene nthĩ wĩ vaa koti. Na nengĩ visit ya president kũu Masakũ ndĩkatw'ĩke nĩyo ya ũkaũthĩny'a Akamba. Nĩtwona silikalĩ ya Kitui na silikalĩ ya Masakũ ithĩnĩte mũno, na asu nĩ Akamba maitũ me ũthĩnw'a. Ũla wĩ Kenya Kwanza kana wĩ o kũla kũngĩ aekane na syĩndũ sitũ sya Wiper tũkũne ta Wiper, namo maikũna syĩndũ syoo ta Kenya Kwanza, na intention ya mũsumbĩ kũka. Ona aĩle ethwa akomie kũu ũmũnthĩ, ona ndĩsĩ eteelete kyaũ. Nũndũ kĩla ũkĩte kwĩka, ndũkĩte kwĩka mbesa syake, okĩte kwĩka na koti witũ. Ndiona kana yu kũthi State House nĩkw'o twĩtha tũtonya ũlatya maendeeo. Mbana i mbesa ila sitũ wosie koti na atwaa State House. Ti State House kũmwĩsũva oke ĩka maendeeo nĩkĩ na mbesa sya kwoseie kũu mũsyĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ĩtina wa amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ungu wa kyama kya Wiper kũthi kũmwona Mũsumbĩ Doctor William Ruto nthĩnĩ wa mwako wa State House na kũkomana nake, yu amwe ma amũika ala nĩ atei ma kyama kya Wiper nĩmookĩlye mawoni kĩvathũkany'o. Amwe mayenda atongoi asu kwĩveta kyamanĩ kya Wiper na kũthũkũma na silikalĩ ethĩwa ũsu nĩw'o mũũngamo woo. Ĩngĩ amũika aa nĩmendaa atongoi maneene na wasya ũmwe na kũeka kũete waanĩko nĩ kana mbaĩ ya Mũkamba yose kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũanĩnĩ mũnene wũkĩte wa mwakanĩ wa 2027. Dan. Ngwatanĩo ĩĩ ya amũika kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmakũsũa vanene spika wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Ann Kiusya, na ũla wa Kitui, na atongoi angĩ ala maendee na ũtambũka vomanĩ ya mũsumbĩ, ũvathũkanu na mũũngamo wa kyama kya Wiper. Ithyĩ ta andũ ma mũika ma Ũkamba, nĩtũvikĩte kwĩthĩa tũyona kana ve na atongoi methĩĩtwe me na kĩvũthya kingĩ mũno kwa mũtongoi witũ, His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ve na atongoi twonie maewa kidogo nĩ kyama, ta spika wa vaa Masakũ na spika wa Kitui. Ũkethĩa nĩmekwenda kũkĩla, ũkethĩa mendaa kwĩw'a ta mavũthya Kalonzo. Nũndũ mũoiwe na mwĩw'a mũtĩ ũvyũvie vaa kyamanĩ, twĩenda mũsembe. Nũndũ kĩndũ kya mbee, ithyĩ judgment itũ nĩyũkĩte, na atongoi onthe ala mekwĩthĩĩla maisaliti mbaĩ, tũina wĩa namo, na onthe tũendee kũmenũkya. Kwoou atongoi asu, spika wa vaa County Assembly ya Masakũ na wa Kitui, nĩmũtũvalũkilye mũno, na nĩmwĩtw'ĩkĩthisye aivu ta mbaĩ, nũndũ wa kwenda mbesa ila mũũnewa vaa nĩ Ruto, ila mũũnewa nũndũ wa Gen Z ũndũ inoaiwe. Twenda ũmũtavya kana tũina wĩa nenyu. Na atongoi aa onthe maendie osa mbesa vaa, membwe mesĩ, asu onthe tũtũmĩte mũsyĩ. O ĩvindanĩ yĩu nĩmaendeea na ũthuthya atongoi onthe maendee na ngwatanĩo, mate kũlulutĩkyw'a, maikengwa malatĩtye maendeeo. Maĩkĩte kana ĩvinda yĩĩ ngwatanĩo nĩyo ĩkwendeka ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩ kenda kĩvĩla kya ũsumbĩ kĩvikĩe kwoneka. Na kwa ũmũnthĩ ũũ nũngamĩte vano nĩ kwondũ wa kũtetea mbaĩ ya Mũkamba ĩla tĩkwona ĩlikĩlĩlwa mũno, na nĩvathũkie mũno, na enda mwaki nĩwakanie nthĩnĩ wa kyama kitũ kya Wiper. No twasye kana we weew'a wavinyĩĩwa mũno, evetange. Ti na mũvembelasano vaa nthĩnĩ wa kyama kĩno kya Wiper. Enda nũkwĩw'a ũtatonya kwĩthukĩĩsya ndongoi yitũ ya kyama kya Wiper, ũla nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na enda ndwĩmũnenga ndaĩa, weĩkala kando na wĩkĩta ũthi vaasa. Thi vaaya mũũnengwa mbesa nĩ ketha mũkeke mũvuko nĩ kwondũ wa mavu menyu. Saa ii ithyĩ nĩtũnamũie na tweetĩkĩla kana nĩtũnengie mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka mwanya wa kumaalũka nthĩ yonthe. Andũ ala menda kwĩvetanga nthĩnĩ wa kyama kya Wiper nĩtwonie maikĩwa mũvuko na maketawa kwa State House mevithĩtwe. Nĩtwonie maspika maitũ ma kuma Ũkamba metĩtwe kũũya nthĩnĩ wa State House mathi makakengwe o mana, na nũndũ nĩ ma kyama kitũ kya Wiper, asu nĩmo andũ ala nĩkĩtambomba mavetanga nthĩnĩ wa kyama kitũ kya Wiper, nũndũ asu nĩ ala tũmetaa betrayers, na andũ ala maendee na ũbetray kyama kitũ. Andũ ala maketye kwĩw'a ta menda ũlikĩlĩĩla kĩla tũendeesye, o namo maumaalũke nza. Sukulu, ndwĩsa ũkũlw'a nĩ chief alũngĩtw'e nũndũ wake, nũndũ school fees, o nake ũ chief nũkũelewa, nĩwambatie. Wĩkĩtya school fees wa primary school, no tondũ ũmwe na secondary school saizi oyu. Na nĩyo kĩtumi ũkwona syana sitũ ona syemiwe, ona syana syemiwe nĩ kũtwaa sukulu kabisa vyũ. Twĩmũkũlya mbaĩ ya Mũkamba, tũkwatanei, ĩvinda nĩyo yĩno, tũtwae mũndũ Stephen Kalonzo wa Musyoka State House, na tũekana na kaũ ũũ wĩkw'o kabisa vyũ. Tũekana na kaũ ũũ wĩkw'o kabisa vyũ. Ĩvinda nĩyo yĩĩ ya kwonany'a ngwatanĩo yitũ na kũũngamĩana na mũndũ ũyũ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩmũneewie twamũnengane mwana witũ vaya Chekuru, na twaasya yu nĩtwamũlekya athi katika mbaĩ ila ingĩ kũtũkitanĩa na kũkwete mbaĩ vandũ vamwe. Ĩvinda yĩĩ tiyo ĩvinda ya kwona makaũ ala twambĩĩie kwona na kwambĩĩa kũsyokanĩsya ndeto. Nĩ ĩvinda ya kwonany'a ngwatanĩo yitũ ithyĩ ta Akamba na kũka vandũ vamwe nĩ kana twonany'e ũmonja wetu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. County Commissioner wa Kitui, Kipchumba Ruto, easya kana kĩsiĩi kĩnene kĩla kĩendee na kũsiĩĩa ĩseso kana kĩkonetye kũsiĩĩa ĩseso ya kwĩandĩkĩthya kwa mũtalatala mweũ wa ũiiti wa SHA nĩ ũvalũku wa amwe ma makivũ na maovisa ma nyũmba kumi. Kipchumba easya kana no ene nthĩ 102,000 meyandĩkĩthĩtye mũtalatalanĩ ũũ kauntinĩ ya Kitui, aitũla mũtĩ maovisa ma silikalĩ kwa kũlea kũthuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ, aikany'a kana ala meũkomeea wĩa nĩmekwosewa matambya ala maĩlĩte. Onesmus. Kũlekelelya wĩa kwa amwe ma makivũ na nyũmba kumi nĩkũendee na kwĩkĩa wia ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti ya SHA kauntinĩ ya Kitui. County Commissioner wa kaunti ya Kitui, Kipchumba Ruto, nĩwamatũla mũtĩ makivũ, anini moo vamwe na nyũmba kumi kwondũ wa kũlea kũsukumĩa ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na SHA, vala waweta kana ĩtambya yĩu Kitui yosetwe kwa ũleelu mũnene na kũtumwa silikalĩ nene yonekete kwĩanĩsya kĩthito kyayo kya kwenda ene nthĩ meyandĩkĩthye nthĩnĩ wa walany'o ũũ wa SHA. SHA ndio ilireplace NHIF. Na hiyo SHA inalenga kitu tunaita universal health coverage. And it is supposed to ensure equitable access to health care for all Kenyans, irrespective of the status. It is also aimed at addressing shortcomings of NHIF. NHIF ni wale walikuwa wanafanya kazi. Hii inabeba kila mtu. County Commissioner nĩwaweta kana ene nthĩ 102,000 vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmo meyandĩkĩthĩtye, vala waweta ũtalo ũsu wĩ nthĩ mũno yasianw'a na ũtalo wa ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, vala wenda atongoi ma silikalĩ isionĩ sya ndũanĩ mose ĩtambya na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmayandĩkĩthya na SHA. Kitui, so far, so far, we have registered 102,000 as of yesterday. Mumesikia watu wa Kitui, andũ maitũ wa Kitui, ma Kitui. We have registered 102,000 since the inception of SHA. And it is 22%. Na tuko number 37 out of 47 counties. Tuko kwa mkia. Ilhali tuko na chiefs over 600 chiefs, 430 assistant chiefs, 177 locations. Na wako na village elders, wako na nyumba kumi, wako na community policing, na wanashindwa na kazi. Kipchumba nĩwaweta ĩtambya nĩkwosewa ala mena ũleelu vatanĩ wa kũandĩkĩthya ene nthĩ nthĩnĩ wa walany'o ũũ wa SHA, ĩweta walany'o ũũ wĩna vata mũno na ndwaĩle kũlekelelwa kwa kĩwango kĩu. We are not very happy. Wako na uniform, wamepewa na ground na serikali. Naomba hawa watembee kama siafu from house to house and ensure we improve the registration of all persons within Kitui within the next 2 weeks, so that tupeleke scale yetu from number 37 out of 47 to somewhere top 10, si ndio? Ama number 1. Because we are so many. Hakuna kaunti ingine iko na chiefs kama Kitui. ACCs wengi. DCCs 19. Tunashindwa kwa nini? Then tuungane na county government. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee, nguthu ĩmwe ya makundi ma kũkitĩa aki sya mwene nthĩ ungu wa mwavuli wa Okoa Uchumi nĩmookĩlya wasya wa wia kwony'a bajeti ĩla yendekethetw'e ya trilioni 3.3 maitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvũthĩĩsya mawendi ma mwene nthĩ wa ũkwati mũnini nthĩnĩ wa mĩvango ya bajeti ya mwaka ũũ. Okoa Uchumi yĩweta kana sekta sya vata sya mwene nthĩ ta kĩsomo na ũiiti inengetwe bajeti nini, kĩndũ kĩla nĩ kya kũmakya mũno. Benjamin. Makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ maineenea vaa Ilovi nĩmavũthĩĩsya maendekethyo ma budget ĩĩ, na ala manenganiwe mbungenĩ ũmũnthĩ maiweta nĩ ya mbesa mbingĩ, ĩndĩ yĩkĩte wendi o na ũmwe wa kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa ũkwati mũnini nĩwatetheka. Instead of promoting sustainability and affordability, These VAT amendments shift the burden onto consumers while limiting access to essential goods and services. The government needs to identify an alternative solution that prioritizes its citizens while addressing rogue manufacturers to lessen expenditure burdens. The current approach must be reassessed, considering its long-term negative effects on Kenyan citizens and the broader economy. The Okoa Uchumi campaign presented its official submission to Parliament, urging that the Finance Bill of 2025 and the budget for the financial year 2025-2026 be restructured to prioritize the needs of the people over the priorities of the elite. We have made it clear, Kenya cannot tax its way out of this crisis. We must first improve the spending framework. Austerity for the poor and indulgence for the powerful is neither a viable path nor a sustainable alternative. Nĩmaweta sekta sya vata sya silikalĩ ta kĩsomo vamwe na ũiiti nĩivathũlĩtwe na kũtilwa ilovia mbingĩ. Ateo maandĩkĩthyo ma budget nene nĩmekĩĩtwe sektanĩ ingĩ ta ũvuũkyo kwa ene nthĩ ala ma ũkwati mũnene. Workers in the informal sector, those who are self-employed, and low-income earners continue to face the brunt of taxation with minimal relief. This situation undermines the principle of progressive taxation and deepens the divide between the well-connected and those struggling, who are the majority. Okoa Uchumi urges members of parliament to reject the regressive proposals in the Finance Bill of 2025 and instead advocate for a fiscal framework that is equitable, transparent and centered on people. Ĩngĩ nĩmaumanĩa kũendeea kũnenganwa kwa budget nene maovisinĩ manene ma silikalĩ ta ovisi wa president, mũnini wake, vamwe na ũla wa minista mũnene, na kĩĩ nĩ kĩvũthya kĩnene kwa amũika ma Gen Z ala mwaka mũvĩtu mookĩlisye wasya kũleana na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. Kwa vanene nĩmaleana na mũtatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ wa 2025, maiweta wĩna mawendekethyo kauta ma kũvulũka. Maiweta wĩna mawendekethyo kauta ma kũvulũka haki sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa ũkolany'o wa koti mũvalũkanu na mĩao. In supplementary 2 of the financial year 2024-2025, funding for social safety nets is facing a budget cut as resources are redirected to high-level offices such as the Office of the President, Deputy President, Prime Cabinet Secretary, and State House. This is a fact that the National Assembly must consider as it reviews the budget estimates and the finance bill for the financial years 2025 and 2026. This gap has created room for misplaced priorities, such as increasing number of advisors to the president and the creation of new state departments meant to reward political loyalty. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa mũsumbĩ wa tene, mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwatũla mũtĩ mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kĩla waweta ta ũendee na kũvinyĩĩa Akenya kwa kũmaumĩthya koti mwingĩ. Gachagua easya kana ndĩvi ya athũkũmi aingĩ nĩyanangĩtwe nĩ umya mwingĩ wa ilovia kĩvathũkany'o ila syũtilwa athũkũmi, na yu no nginya mũsumbĩ Doctor William Ruto evete kĩvĩlanĩ ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2027 na ngalĩko ya ũlei ĩilika kĩvĩlanĩ kũtangĩĩa ndĩvi ya athũkũmi. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Embakasi ya ĩũlũ James Gakuya, ũla etembete na Gachagua, nĩwatũla mũtĩ mũsumbĩ William Ruto na ngavana wa kaunti Ilovi Johnson Sakaja kwa kũomboea ene nthĩ nyũmba kauntinĩ ya Ilovi. Yeye amefanya payslip imekosa dignity. Sisi tuko na jukumu kama Wakenya kurudisha heshima ya payslip. Watoto wetu hawasomi, hospitali hakuna dawa. Ndio hii maneno yote iwezekane, lazima ajenda ya kwanza ni Kasongo afanye nini? Harambee! Harambee! Wewe Ruto! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe mtu ya kutenga! Wewe Arap Mashamba! Wewe adui ya Mlima Kenya! Serikali ya Gavana Sakaja kazi yake ni kunyanyasa wanabiashara, na tunataka kusema Sakaja na Kasongo wamebomorea wa Nairobi manyumba kwa maji, na tunataka kutangaza leo hapa Dagoretti, watu wetu wale wanafukuzwa mita 60 kwa mto, tunasema hiyo barabara hatuendi. Na tunataka kuambia Gavana Sakaja na William Ruto, ubomoaji wa manyumba Nairobi tumesema haitaendelea. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu nĩmotũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkũka ĩngĩ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya, nenda kũsoma ũtũmani ũmwe waku kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa YouTube, ĩũlũ wa maũvoo ala tũendee na kũsomea. Wasya Francis Wasieti Kĩnengo Kĩusya matũmĩtwe nĩ Ruto na Kawaya kũany'a mbaĩ ya Mũkamba, lakini mamanye kana wĩa woo nĩ kũũngamĩa mĩao mbungenĩ, maĩlĩtwe nĩ impeachment, Kalonzo anengwe ndaĩa. Na ĩndĩ Sebastian ũkasya Ruto must go. Na ĩndĩ nĩ woni waku, endeea na kũneena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yaitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩthi ngalĩko sya kĩsũanĩ, ngwatanĩo ya kũũngamĩa maũndũ ma pension vaa Kenya, APTAC nĩyakathĩĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ ya kũveta koti wa ilovi ila inengawe ene nthĩ mathyũmũĩa wĩa, vala yu meweta kana yĩĩ nĩ ĩvuso yĩ mwanya kwĩ ene nthĩ kũkwata ilovia mbingĩ ila syũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati mathyũmũĩa wĩa. President wa ngwatanĩo ĩĩ, Hosea Kilili, yu eweta kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwambĩĩsya kwĩvanga kwĩ tene kwĩ ilovia nĩ kana mathyũmũĩa wĩa maikethĩwe na, kana meĩthĩwa na ũtonyi wa kwĩyũngamĩa matekwĩkwatya ũtethyo. Angela. Aineenea ĩkomanonĩ ya mĩthenya ĩtatũ vaa kauntinĩ ya Mombasa na ĩla yetete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o kuma nthĩ sya nza, President wa ngwatanĩo ĩĩ ya maũndũ ma pension, Hosea Kili, nĩwaweta kana kumw'a kwa koti kwĩ ilovia sya ala makũvikĩĩa kũritaya kana kũthũmũĩa wĩa nĩ ĩtambya yaĩlu vala ene nthĩ makethĩawa maikwata ilovia sya kwĩana kũthĩnĩkĩa mavata moo matekwĩkwatya endwa moo. Exemption which has been accepted by the government is actually emanating from us, the pension industry. And we are happy that finally the government has granted and is going to allow that to happen. It means you, as everybody, as any Kenyan now, should feel comfortable to save in pension arrangements, either voluntarily or through your employers, knowing that at any time when you exit your scheme, either on retirement or early withdrawal, you do not lose any money to tax. Ngwatanĩo ĩĩ yu nĩyaweta kana yĩĩ nĩ ĩvuso yĩ mwanya kwĩ Akenya kũendeea na kũsave ilovia syoo mate na wia, nĩkwĩthĩwa mathũmũĩa wĩa makeethĩwa maikwata ilovia mbingĩ na ila itonya kwambĩĩsya mĩlati ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. We don't want anybody to be left behind, including pensioners. So over time, because of inflation and because of high cost of living, we've not really been taking care of pensioners by way of putting more money in their pocket. So by exempting, then you have more money with the pensioners for them to actually have a decent livelihood. It also inspires others to save because you know for sure, then you will have more money in your pocket as you retire. Yu ngwatanĩo ĩĩ nĩyaweta kana ĩkomano yĩĩ nĩkũvikĩĩa kũneenanĩsya ũndũ matonya aĩlya mũvĩa ũũ na kũka vamwe kwambĩĩsya makambuni na mĩlati kĩvathũkany'o na ĩla ĩkũvikĩĩa kũkitana na mathĩna ma wĩa na kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ni kwamba makampuni zetu hazijakuwa na nguvu. Nguvu iko kwa pesa ambayo tunaweza kuchangia, na tununue hizo makampuni, tuifanye ziwe kubwa, na ndio ziweze kufanya nini? Kutupatia kazi, vijana wetu wapate kazi. Kama tunataka kazi ipatikane, si ndio? Lazima tuwekeze. Kwa mfano, inahitajika tourist wengi wakuje Kenya, lakini infrastructure ya tourist hakuna, haitoshi. Sasa kama sisi wawekezaji tuko na pesa ya pensheni, tukiweza kuzijenga hizi ma infrastructure, si sasa vijana watapata kazi? That is the spirit we want to have so that we can be able to protect ourselves. And we shall also encourage internationals to come and invest with us. If we have a multi-billion dollar investment and we only have 10% of that, we'll call them. But they'll come to join us as shareholders. They will not come to join us as our employers. That is the spirit we want to have as a country. And we have seen that work elsewhere in China, where socialism works. They all own these infrastructures together. Now, in Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tuma kĩsũanĩ tũithi Kitui, maovisa ma ita KDF ala mathyũmũĩe wĩa na ala me o wĩanĩ nĩmoonanisye ũũmwe kwa kũthokea ũmwe woo ũla wathyũmũĩe wĩa myaka 30 mĩthelu, ũla wĩthĩĩtwe e mũwau kũvikĩa kwasya metho make. Matongoew'e nĩ Brigadier Isaac Mushendu na Major Vincent Ombaba kuma kĩkosi kya 75 Artillery nĩmatongoesya maovisa angĩ kũmũthokea Warrant Officer Class 1 Retired Erastus Mwenga mũsyĩ kwake Mũtongunĩ, Kitui West. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Monanĩa mũsyĩ kwa ũla waĩ ũmwe woo, maovisa aa nĩmawetie ta methĩĩtwe maiĩte ngwatanĩo mũsitalĩnĩ wa mbee, o ũndũ ũmwe na kũtangaasa wendo katĩkatĩ woo. Ya upendo, kwa sababu tunataka ujue siku ya leo, hata kama hauna macho, tungali tunakupenda. Na tutaendelea kukupenda hata kama huna nini. Mapenzi yetu kwako ni yale yale kama vile ulikuwa na na macho. Lakini sasa tunakupenda zaidi kwa sababu hata wewe unaweza kutuona kwa roho yako. Mwisho kuja kutembelea mzee. Ameserve from 1965 to 2002, 37 years. Na ametoka 23 years ago. Na bado ako mzima venye yuko. Mama, tunashukuru sana. Endelea kutulindia mzee. Sisi tunashukuru, sisi tunafurahi kuona tukisoma historia yake. Nilisoma juzi. Mimi najua. Yes. Nilitumiwa green book ya mzee nikasoma. It was exemplary. It was very good. So sisi wenye tuko kwa uniform, sana sana wale nimekuja nao, let's emulate kenye mzee alifanya, si ndio? So nafikiri wale wametoka tu hizi ni kufuata tu ile mienendo yake, si ndio? Mpaka mahali amefika. So afande, mimi nashukuru sana. Nafikiri hii kitu tumepanga leo, nafikiri it's very important. Mewete ta ĩseso methĩĩtwe nayo ya ũtembelea amwe moo ta nzĩa ĩmwe ya ũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo. Kazi ya jeshi hakuna word no. Hakuna wakati utapewa amri na kusema no, hata kama ni makosa. Unatafuta njia ingine, yeye Mungu amekupatia amri na unajua amesema amekupatia wrong order. Unatafuta njia ingine ya kumapproach, umweleze hii kama tungefanya, tungefanya hivi, kama tungefanya, tungefanya hivi. Hata yeye ako na akili, ataona. Lakini ukisema no, wewe nawekwa guard room tu. Hakuna kusema no, lakini iko kusema no kwa njia ingine. Kũripoti vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩthi ngalĩko sya Embu, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaleana vyũ na ũneeni wa kana we na mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA na ĩngĩ ngavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire mena ũthũ. Aineenea ũmbanonĩ wa makandamia wa mwaka 2025 kũya Embu Grounds kauntinĩ ya Embu, Kindiki asya kana we ndena thĩna na mũtongoi ona ũmwe wa kuma ngalĩko sya Embu, na ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ maĩlĩte kwĩthukĩĩsya ngewa ii etha yumĩte kwa Mbarire kana kwa Kindiki. I don't think there is anybody who knows me or who knows the friendships and the ties between me and the people and leaders of Embu who could imagine there could be the slightest issue between us and any leader from Embu or any person from Embu, because this is home. So there is no cause of alarm. I saw there were some politicians there trying to create problems, and there are no problems. And to demonstrate there are no problems, apart from what DG has said, I bring you greetings from my sister Cess Mbarire, the governor of Embu County. She could not be with us because the president has called another meeting at 2 o'clock in State House on livestock vaccination with all governors. That's where she is. She could not be here and be back before 2. We are doing very well. And she will come and say that herself from here. So there's no problem. Usiwe na wasiwasi. Na tũimine, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakwata mavalũa ma ituĩ kĩvathũkany'o ala matũmĩtwe vaa Kenya kũũngamĩa nthĩ syoo, vala maumĩte nthĩ syĩ kĩvathũkany'o ta Sierra Leone, South Sudan, Singapore na Dominican Republic. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto kavindanĩ kau kala wakwata mavalũa aa, Mũsumbĩ nĩwametĩkĩlya kũthũkũma vaa Kenya kũũngamĩa wendi wa nthĩ syoo vamwe na mawendi ma nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa nthĩ ila maumĩte. Bye. It is my earnest hope that I shall succeed in my endeavors to promote further the relations that exist between our two countries. I'm conscious of the historical bonds of friendship and cooperation that exist between our two nations, founded on mutual respect, shared values, and a common vision for regional peace, prosperity, and integration. Kenya and South Sudan share a deep and historical relationship built on solidarity, mutual respect, and a shared vision for peace and development. Kenya's unwavering support during our liberation struggle at the birth of our nation and in the pursuit of peace has been invaluable. Your Excellency, sir, you may recall that during our 11-year civil war, Kenya was one of the many countries that contributed troops to the United Nations peacekeeping mission to help restore peace and security in our country. We are highly indebted to your country for the immense sacrifices the sons and daughters of Kenya made to ensure that we enjoy the peace we have today in Sierra Leone. Kenya again had contributed financially and sent medical personnel to Sierra Leone during the Ebola epidemic. And authorize you to pursue the interests of your government within Kenya's territory by promoting to the widest possible, within the law, the mutual aspirations of the people of our two nations. High Commissioner, welcome to Kenya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Teresia Mwende, nĩwamwona, nĩwonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtũthi saa 3:30 tũka ĩngĩ. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion.